d' fhuair sinn mòran XP idir. 'S tusa cluich. Thig dhan lab. Chuala mi nach eil Pokémon agad, ach leis gun do shàbhail thu mi, 's urrainn dhut am Pokémon a chleachd thu a chumail. So, tha Gastly againn a-nis. Agus bheir sinn far-ainm don Ghastly. Dè mu dheidhinn dìreach Taibhse. Ceart, tha againn ri dol agus May a choinneachadh. 'S math mo chuimhne dhut gum b' e am fear seo dhuinn Pokeballs. Nope. Ok, bha mi ceàrr. Ok, tha mi a' smaointinn gu bheil feum againn May a choinneachadh agus buannachadh an aghaidh May, no call an aghaidh May, agus an uair sin gheibh sinn Pokeballs. Spheal! Well, 's math nach do thagh sinn Spheal. Right. An urrainn dhuinn Lick a chleachdadh air Spheal? 'S urrainn. Well, is math sin. Oh, tha sin fada nas fheàrr na tha na th' againn. So, cumaidh sinn oirnn, is thèid sinn dhan Pokémon Center ann an Oldale Town. 'S dòcha an seo bidh sinn a' slànachadh nam Pokémon. Ba-da, ba-da, ba, ba, ba. Is thèid sinn suas a lorg May. Chan eil mi airson Pelipper aig ìre a dhà. Chan eil mi a' smaointinn gu bheil sin ceart. Chan eil mi airson mùine a chosg air na Pokémon seo leis nach urrainn dhuinn an glacadh ann am ball, oir chan eil ball againn fhathast. So, feuchaidh sinn an aghaidh May. Seadh, sabaid le May. Ba, ba, ba. Agus tha Spheal aicese, ok. 'S toil leat, a Thaibhse. Cuiridh sinn na cadal i agus an uair sin cleachdaidh sinn Lick. Seadh, chan eil Gastly aig an ìre seo co-dhiù cho math sin air cron a dhèanamh air na Pokémon eile. Chan eil i cho làidir sin, ach feuchaidh sinn ri, oh. Is mi sin, yeah. Oh, dè bh' agam? Bha siris air choreigin againn. Chan e siris. Dearcan. Chan eil dol gu math. Ok. Ach cha robh feum againn sin a bhuannachadh, mas math mo thuigse. 'S urrainn dhuinn a-nis dol air ais gu Littleroot Town, bàlaichean Pokémon fhaighinn agus Pokémon a ghlacadh, agus an uair sin, oh no! A bheil feum againn, oh no, tha feum againn cùis a dhèanamh orra, ok. A bheil airgead sam bith againn? Tha, ok. Gheibh sinn potions. Agus dh'fhaodte le taic bho na potions gun urrainn dhuinn cùis a dhèanamh air May. Bha mise an dùil gum biodh tu ceart gu leòr fiù 's nan robh bàsachadh an aghaidh mi. Well, chan eil thu bàsachadh. Ach feuchaidh sinn uair eile agus an uair sin, mura h-eil sin ag obair, feuchaidh sinn ri sabaid an aghaidh na Pokémon seo agus nuair a gheibh iad ìre àrdachadh, thoirt a-nìos. Right, mi. Turas seo. Okay, turas seo. 'S urrainn dhuinn. Nì sinn a' chùis air. Okay. Imlich. Tha mi a' smaointinn gur e imlich facal airson lick. Dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Ò, tha sin math. Tha sinn air dàil a chur air. Oh, gosh. Feumaidh mi aideachadh, b' e droch thaghadh a bh' ann an Gastly. 'S e mearachd a bha sin. Well. Right. Tha an t-àm ann airson beagan grinding. A-nis, ann an saoghal gheamaichean mar seo, 's e na tha grinding a' ciallachadh, 's e a bhith a' dèanamh tòrr sabaid an aghaidh naimhdean a tha car lag gus an tèid agad air an ìre agad àrdachadh. So sin na tha sinn a' dol a dh'fheuchainn. Chan obraich seo, oir 's e seòrsa Pokémon normal a th' ann an Clefairy, agus cha bhi taibhsean ag obair an aghaidh Pokémon normal. Adhbhar eile a rinn mi mearachd ann an Gastly a thaghadh. Ach bu chòir gun urrainn dhuinn a' chùis a dhèanamh air Volbeat. Feumaidh mi ràdh, cha toil leam really fuaim a bhios lick a' dèanamh. So, la la la. Ach bidh e feumail nuair a tha sinn a' feuchainn ri Pokémon a ghlacadh, oir chan eil e a' dèanamh cus damage, chan eil e a' dèanamh cus cron, agus cuideachd bidh e a' cur dàil air Pokémon agus iad nas fhasa a ghlacadh nuair a tha dàil orra. Ok, sgoinneil. Ok. Sin nas fheàrr a thaobh EXP. Dun, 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 dun. Rhyhorn! Seann Pokémon aig an ìre seo. Right, imlich. Right. Tha mi a' dol a dhèanamh beagan de fast forward an seo cuideachd. Gus an urrainn dhuinn seo a dhèanamh rud beag nas luaithe. Ok. Sin nas fheàrr. Beagan a bharrachd slàinte againn. Cha d' fhuair sinn move ùr. Tha mi a' dol a, cuiridh mi fuaim a' gheama, oir tha mi a' dol a dh'fheuchainn, tha mi a' dol a dhèanamh fast forward a-rithist. Agus chan e deagh òran a th' ann nuair a tha e air, like, 5 times speed. A bheil mi a' dol a bhàsachadh ri Spheal a-rithist? Chan eil, tha mi a' dol a chleachdadh potion. Sin sin. Ok. Ò! Cho luath! Right. Tha seo a' dèanamh grinding nas fhasa, a bhith a' dol cho luath seo. Ok, chan eil seo a' dol a dh'obair a bharrachd, oir 's e Pokémon normal a tha sin. Pokémon normal eile. Pokémon normal eile. Well, tha sinn a' faicinn cuid de na... 'S e legendary Pokémon a tha sin. Cha bhi e a' nochdadh ach aon trip sa gheama. Chan eil fhios agam a bheil seo a' ciallachadh nach nochd e a-rithist idir. Seo as t-adhbhar nach robh mi airson grinding a dhèanamh. Oh, bhobh. Well, fhuair sinn level às. Taing, Regice. Spheal eile. Tha mi a' smaointinn gur e Spheal dìreach an nàmhaid againn a-nis. Sin sin. Ok. Nì sinn cuideachd aon bhlàr eile airson beagan XP fhaighinn, agus an uair sin, thèid sinn an aghaidh May. Ok. Dìreach airson ìre a h-ochd a ruighinn. Dè mu dheidhinn? Oh, tha e cho luath. Right, Bellsprout. Ok. Pinsir. Ok. Sin sin, tha mi dol ga thoirt far speed up agus ceòl a chur air ais air. Thèid sinn dhan a' Pokémon Center. Agus an uair sin, feuchaidh sinn an aghaidh May air trip eile. 'S an uair sin dh'fhaodte gum faigh sinn bàlaichean Pokémon. Agus an uair sin, 's urrainn dhuinn dol an aghaidh an t-saoghail. Tha mi cho brònach gun do nochd Regice. Tha mi dìreach an dòchas nach nochd legendaries eile, is mi dìreach gun chomas an glacadh. Ba, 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 ra, ra, da, da, ra, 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 da, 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 ra, ra.